Ibidandazwa biri kwisonga y'ibikenewe mu gihugu nk'igitoro, ifumbire, isukari n'isima nivyo vyari bisigaye ari umuzi wibuye mu gihugu imbere yuko umukuru w'igihugu afata ingingo yo guha uruhusha ababishoboye kurangurira mu mahanga ivyo bidandazwa. Ku masoko yo hirya no hino mu gihugu agahengwe karabonetse kuri bimwe bimwe, ibindi biracahaze kuko iyo biva birangurwa mu mafaranga y'agaciro. Ayo nayo abadandaza bahawe impusha na leta ntibaheza ngo bayahabwe nk'uko byabwirizwa. Duhereye ku gitoro coco leta yaracifatiye mu minwe ibicishije mu ishiramwe ryaryo Regideso, iri naryo rirakirangura rikongera rikagikwiragiza mu gihugu. Mu gisagara ca Bujumbura niko imirongo y'abagitondera yaragabanutse, naho bidasigura ko uwugishaka akironka ku masitasiyo yose ari mu gisagara. Abagicuruza mu mabido babandanya kubikora kuko kica kiduzwa incuro gatatu kugikeneye vyihuta. Isima imuyinga yari isanzwe yinjira ari nyinshi n'imbere yuko ingingo y'umukuru w'igihugu ifatwa, ikogwa na buceko iboneka bigoranye, ikagugwa ku giciro kigera ku 40 vy'amafaranga y'amarundi, mu gihe igiciro ca leta kitarenze 27,500 ku mufuko w'ibiro 50. Isima iva muri Tanzania yitwa Simba nayo nyene iboneka ku bwinshi ku 41 vy'amarundi. Isukari yari ikenye mu banyagihugu yahavuye iboneka ku giciro c'amafaranga 2,200 ku kilo. Iyo nayo nyene ni yizanana mu mahanga, ikaba isa n'ibara ryera itandukanye n'iya Sosumo. Abadandaza bavuga ko izanana muri Tanzania canke mu gihugu ca Malawi. Ibigori biracakenye ku isoko y'Imuyinga co kimwe n'ahandi kuko ababirangura atari benshi, bigugwa 2,000 ku kilo iyo bibonetse. Ivyo biruko mu masoko yo hagati mu gihugu, haba aho Imuyinga, Rumonge, Kayanza, aho bagenzi bacu bashoboye gushika. Ikibazo ni cifumbire. Mu ntara y'Amakamba ntihagira namba nk'uko abaremyi babitwibwiriye, eka no mu badandaza nta na hamwe ishobora kuboneka. Hakurya muri Tanzania ngo nta gikivayo, abaremyi bafise ubwoba ko bazohava bari marima.